ulutaga ena mataka edaidai e kaya toka vaqo: Solia na ka vinaka mai na ka lailai e tiko vei iko. Au tokaruataka tale. Solia na ka vinaka mai na ka lailai e tiko vei iko. E vuqa na gauna ni da dau veitalanoataka e levu na ka mai vale, ni da dau raica na ka lailai e tu ki vei keda. Na matada sa dau coba toka ga na ka lailai ka tiko vei keda. Sa vaka e dau dredre ni da dau wasea. Sa dau dredre ni da dovia me da wasea yani. Baleta na ka dina eda raica mai na ka lailai, o koya sara ga da sa raica toka e matada. Dau dredre kina na noda dau wasea na ka, baleta na ka dina eda raica mai na ka lailai ka tiko vei keda. Au vagolei keda ena mataka edaidai me da raica mada na iwase ni vola oqo, koto na imatai ni kedra ivola Tui, wase e 17. Ka talanoataki tiko kina e dua na italanoa rogo levu. Ka kainaki ni talanoa oqo e talanoataki kina na gauna dredre ka curuma ko Isireli ena loma ni dua na gauna. E sega wale ga ni tarai Isireli ka curuma yani na koro lailai oqo ko Sarefati. E tara na koro ko Sarefati ka tara na vanua raraba ko Isireli e dua na dravuisiga levu. Ka vu mai na dravuisiga oqo ena vuku ni veiliutaki ka tu ena loma ni matanitu ko Isireli, ka veiliutaki kina na tui ko Eapi. Ka matata tu ki vei keda se na nodra bula na Isireli na nodra veidinadinati, na kena vakamautaki na Kalou ko Isireli, na Kalou ko Jiova ki na vanua ko Isireli. Vaka e dua na vakamau a vakayacori me rau veidinadinati kina me kakua tale ni dua na kalou e qaravi ena vanua ko Isireli, ka ra vakaiotaka ko ira na qase taumada ni vanua ko Isireli me Kalou ga ni vanua oqo ko Jiova duadua ga. Kena ibalebale, ena gauna ena veiyavalata kina, e yavavala sara ga na vanua taucoko ko Isireli. Mai na tuvuka ni veiliutaki ena tara sara o ira na lolovira era tiko sara e ra. E kainaki ni donumaka na gauna me veiliutaki kina ko Eapi na tui. E a qai kauta mai na marama na watina ko Jesepeli na kalou oqo. Na gauna e kauta mai kina na kalou oqo, vaka e yavalata na veidinadinati ni ka e tu ena vanua ko Isireli. Na gauna sa mai ciqoma kina ko Isireli na kena vakadewataki na qaravi ni kalou ko Peali ena vanua ko Isireli, sa vaka e tekivu kalaka vakatatiki na ilakolako nei Isireli, ni sa vakayalia na ka dina ka raica e matana ni dau cakava na Kalou ena vanua ko Isireli. Ni ra lako na ivalu era qaqa. Ka kece e cakava ko Isireli, tu raviti ira tu ga na Kalou baleta na veidinadinati ya. Au via vakadewataka tiko na mataka edaidai, vaka na suitu ni vanua ko Isireli na Kalou. Na backbone ni vanua ko Isireli na Kalou. Na gauna e tu donu kina na nona qarava na Kalou ko Isireli, e tu kaukauwa, e tu donu ka dredre ni dau yavalata. Mani vakacava na nodra lalawa ka na veimataivalu eso me ra valuta na vanua ko Isireli, tu vakavinaka sara tu ga na gauna e tu donu kina na nona maroroya na veiyalayalati ni ko Jiova na Kalou ni vanua ko Isireli, ko Isireli era nona tamata vakarorogo na Kalou. E mai loveci na lewa oqo ena dua na gauna nei Eapi na tui. Sa tekivu kala ko Eapi ki na lewa nei Jesepeli, ki na kalou e kauta mai me mai vakatanitaki kina na veika e dau qaravi ka maroroi kina na vanua ko Isireli. E kainaki, kemuni sa na turaga kei na marama, oqo e dua na gauna ca duadua. Na vuna au vakatoka kina ni gauna ca duadua ka vola na iVolatabu, baleta ni a bula kina e dua na parofita ka vakatokai ko Ilaija. Ko Ilaija e vakamacalataka sara ga na nona bula kei na nona veiwekani kei na Kalou. E sega tale ni dua na parofita ena iVolatabu e vakatautauvatataki na nona cakacaka na parofita oqo, baleta ni sega ni vakabauti rawa na ka e dau cakava. Oqo ko na parofita ko e kau bulabula e lomalagi. Na nona cakacaka, a kerea mada ga o Ilaisa ni raica na cakacaka ni parofita oqo, qai kerea kina na isulu. Koya a lutu mai lomalagi qai lai tomika ena bati ni uciwai na Joritani, na gauna ga e sivia rawa tu kina. Lako ga mai e dua na cagi kaukauwa, na cavulaca, qai kauta na Turaga ka qo ki lomalagi. E kau bulabula ga ko Ilaija. E vakamacalataka na bula nei Ilaija na nona veiwekani vata kei na Kalou. Vakamacalataka na vavala Kalou ena ulunivanua mai Kameli. Talanoataki kina na nona itukutuku na parofita oqo. Vica na drau na veiparofita vakailasu nei Peali? Dua ga. Koya qai lutu na buka waqa, domica na icabocabo ni soro, vakamamacataka na wai. Vakamacalataki koya kina o Ilaija na nona veiwekani kei na Kalou. Kau kaya tiko na mataka edaidai, ni a tu raviti Iapi na gauna ya e dua na parofita ka tu tani duadua na nona cakacaka kei na nona bula. Me nona dau ni vakasala na vanua ko Isireli na gauna ya. Ia na leqa tiko, e rau a sega ni vakarorogo vua na parofita. E rau sa nanuma ga na nodrau lewa vua na gauna ka curumi Isireli kina e dua na gauna dredre me yaco kina na nona dravuisiga. E kainaki na dravuisiga a yaco mai Isireli, e sega ni tara wale ga na koro o Sarefati na kena maca na wai. Na uciwai lelevu, sa vanua dravuisiga tu mada ga. Sa vanua e lailai tu mada ga kina na wai. Kainaki ni qai maca na wai. Sa qai nanuma na Kalou na nona tamata ko Ilaija, a qai vosa vua. Lako sobu ki na uciwai ko Kirici. Vica tiko na togutogu wai lalai era vuqavuqa tu i kea, lai wawa mai kea. Ena mataka au na qai tala yani e dua na reveni me na qai kauta ena kemu. Lai wawa ga mai na uciwai ko Kirici. Kainaki sa qai lako sobu na qase. Au vakadewataka tiko na mataka edaidai na cala e cakava o Eapi kei Jesepeli ena nodrau mai voroka na veidinadinati ni Kalou ki na vanua ko Isireli. E safa kina na vanua taucoko o Isireli. O ira na cecere, o ira na rawa ka, kei ira na vakaloloma ni vakaloloma ena vanua e tara na cuva. Kena ibalebale, na ka e yaco mai Isireli ena gauna ya, e a tala ga na dravuisiga na Kalou me tara Isireli na vakacalaka e cakava e dua na tamata. Kaya o Jisu, na tavaya waiwai vakaisaluwaki vakavinaka e vuka tu ga mai e dua na lago mate, e curu i loma, ka boi vinaka ya boi ca tu. Dua ga. Sa lai tuka voli na parofita na uciwai Kirici ena kena ni mataka, raica o koya na reveni sa vuka yani, sa vukataka yani na kena. Sa dina, sa dau Kalou dau veivakarautaki na Kalou. Ia vakacava me tu donu tu na bula? Ia vakacava me dina tu na tamata ki vua na Kalou? E sega ni lekaleka na liga ni Kalou me dau vakarautaka na ka e baleti keda. Dau rawarawa na noda dau vakatusa, Kalou levu, Kalou dau veivakarautaki. Ia vuqa na gauna eda sega ni raica rawa na liga loloma dau veivakarautaki ni Kalou oqo. Ena gauna eda calata kina, o yau meu nomuni, o kemuni mo ni noqu Kalou. Sa levu na kalou sa tu e vuravura edaidai. Eda sa cuva, eda vakarokoroko kina. Ia era sa vaka na reveni, era vakarautaka na keda, ia era sa sega ni vakamamautaki keda. Era sa sega ni solia rawa vei keda na vakacegu. Sa lako na tamata ni Kalou, sa lai tu ena uciwai mai Kirici ena mataka lailai ni siga oya. Qai rai toka o Ilaija, sa tekivu maca mai na wai, sa maca mai na wai. A taqaya na tamata ni Kalou, e vei na vanua e rawa ni rawati kina na bula. Kena cala o koya ni sa rogoca ni sa vosa mai vua na Kalou. Ilaija, biuta na uciwai ko Kirici, dro sobu, lako sobu ki na koro lailai ko Sarefati. Ia ni ko na yaco yani ki na koro oqo, ena ibili ni koro ko na raica e dua na marama vada. O koya e dravudravua, na dravudravua ni dravudravua. Na dravudravua ni dravudravua, na lailai ni lailai, na taki veiyaga ni taki ni veiyaga ni ka e tu ena loma ni vanua ko Sarefati, e tiko vua na marama oqo. Tukuna vua me vakarautaka e dua na madrai me kina. Kemuni sa na turaga kei na marama, niu vakadewataka tiko na itukutuku oqo, niu wasea tiko yani vakaiyaloyalo levu ni da rogoca tiko na veitalanoa ya, da sa na wilika rawa na ka au via vakadewataka tiko. Kena ni sa yaco ena koro Sarefati, sa raica na marama oqo ena ibili ni koro, sa vakatomi buka voli me kauta mai me mai waqani me rau vakatakataki kina na gauna dredre. Baleta ni donumaka tu na gauna ni batabata. E donumaka tu na gauna dredre, sa maca na wai. Dau vakasamataka mai Lau ni sa maca na wai. Sa ra dau vakatokatoka me maninitaki na wai. Sa dau wasewasei na wai na raitaki na taqe levu ni koro. Sa dau yavica ga na vokete. Rawa mada ga kina na kana. A sili sa qai sega, sili ga waitui. Sili waitui dranu waliwali. Sa lailai na wai. Sa maninitaki na wai me veirauti mada ga me yacova na gauna na qai yaco tale mai kina. Kena maroroi na dredre ni bula, na takiveiyaga, na lailai ni ka. Yaco na cauravou oqo, na turaga o Ilaija, sa qai kerea vua na marama oqo. Au kerea mada e dua na bilo wai. A qai lako na marama oqo, lai kauta mai e dua na bilo wai, sa qai mai solia vei koya. Nona taura cake ga me vuki vua na davu na marama oqo, sa kaya tani ko Ilaija, ni vakarautaka mada mai vei au e dua na madrai. E kena itukutuku ni gauna ya, e tu vakadua kina na marama oqo ka vakaraici Ilaija. Sa vaka e tara na utu sara ga ni nona inuinui ko Ilaija. Sa vaka e via kelia na lomana ko Ilaija me vakaotia na ka e nuitaka ka vakararavi kina me baleti rau vakaveiluveni me yacova na gauna se na balavu ni gauna ena yaco kina dausiga, rau sega ni kila. Ka koya na ivovo ni ka e tu oqo sa baleti keirau ga. Rawa ni solia na wai, ia na falawa kei na waiwai me buli kina e dua na madrai. Kemuni na parofita, sa rauti keirau ga. A sega ni rawa ni keirau wasea se vida me kedatou vakaivotavota kina, keirau sa cakacaka tale oqo ni sa rauti keirau toka. A qai kaya ko Ilaija, vakarautaka mada mai vei au. Vakarautaka mai vei au, kakua ni rere, vakarautaka mai vei au e dua na madrai meu kana kina, o iko kei na luvemu, ni bera ni qai biu na ilakolako. Matai ni vakasama au via wasea saka tiko na mataka edaidai. Na lailai ni ka. Na ka lailai sara ga e tiko oqo sa rauti keirau. Ya na nona vosa na marama. Kemuni na parofita, meca lailai sara ga sa tiko loma, sa rauti keirau. Sa dredre ni keirau wasea, a rauti keirau. E cavuta o Jisu na vosa oqo, kevaka o via levu, o iko mo lailai. E kaya tale ga o koya, kevaka o vinakata mo qaravi, ia mo lai veiqaravi mai. Kevaka o via tamata cecere, ia mo lolovi rasau. Kevaka ko via liu, ia iko mo muri. Vakasama e bolei keda na gauna drakidrakita eda tu kina e vuravura e Viti edaidai. Kemuni sa na turaga kei na marama na lewe i Viti, na ivavakoso lotu ni vakarorogo tiko mai na mataka edaidai. Ena yaga meda na vakasamataka ni Kalou e dau basika o koya na ka lailai. Ena yaga meda na vulica, meda na kila ni Kalou ni dau via basika o koya, e dau basika mai ena ka lailai sara ga e tiko qori kei vei iko. Na taki veiyaga ni ka e dau via vakamacalataki koya kina na Kalou, me tukuna kina na nona kaukauwa, na nona levu, na nona veivakurabuitaki kei na nona rawa ni cakava na ka. E a digitaka na nona mataivalu ko Kitioni me ra lai veivaca kei ira na kai Filisitia. Qai vakarautaki, e rauta tiko ni 22 ni 30,000 na tamata. Kaya na Kalou, sa rui levu, vakalailaitaki sobu. Kauta sobu na 22,000, kauta sobu ki na 10,000. Kaya na Kalou, sa rui levu, vakalailai, vakalailai sobu. Vakasirovi ira ki wai. Raica na nodra itovo kei na nodra ivalavala ni ra sa gunuva na wai. Kena ni ra sa lako sobu, sa qai kaya vaqo vei koya, raica o koya e tekiduru, cuva sobu ka dramica na wai. Raici koya ka gunu sevusevu. Kena ni 9,700 era tekiduru, era dramica na wai, era gunu vaka na kuli. Era qai tolu ga na drau, matadra cake, dua na ligadra na iyaragi, era qai rai cake, era qai takiva. vakatikitiki na gusuna, gunu sevusevu. 300 koto vakatikitiki. Mai na udolu vakaudolu na kai Filisitia, rauti ira ga na 300. Kaya na Kalou vua na nona turaga ni valu, keu na digitaka na lewe levu era na kaya ni keimami rawa na neimami kaukauwa ga. Ia mai na ka lailai au vinakata me ra raica kina na cakacaka mana ni Kalou ni lako vata kei ira. Sa dau cakacaka na Kalou ena ka lailai e dau tu vei keda. Na ka lailai sara ga e tu qori vei iko. Kaya na marama qo, sa rauti keirau sara ga. Ia kaya na Kalou, ka lailai qori au dau cakacaka kina. Ka lailai qori au dau tekivu kina. Karua ni noda lesoni da rogoca tiko ena mataka edaidai. Rai ko Jisu ena ulunivanua ka ra lai vakani kina na 5000 vakacaca na tamata, era sa lewe levu na tamata. Eda na kauta mai vei me ra kana kina ko ira oqo? Kaya o Filipi, dua ga e tiko qo, e tu vua e lima na ibuli madrai kei na rua na ika. Se na ka e vakatokai vei ira na Isireli na pita, ko na buli madrai lalai kei na rua ga na malea. Yaga vakacava me ra kana kei ira oqo? Kainaki e dua ga na gone lailai e vakarautaka na marama na tinana na mataka lailai oya, vakarautaka na kena ivaqa. Sa qai mai yalo vinaka na gone oqo me solia vei Jisu me ra kana kina na lewe vuqa vakacaca, na 5000 vakacaca na tamata. Na gauna sa taura kina o Jisu na kakana lailai ya, sa qai vakavinavinakataka, dovia ka solia vei iratou na tisaipeli, ko ira na tisaipeli kei vei ira na tamata era vakamamautaki kina na siga oya. Na cakacaka mana e yaco ena siga ya mai na kakana lailai, kemuni sa na turaga kei na marama. Ena gauna sara ga e yaco kina na kakana ki na liga i Jisu, me sa tiko na liga i Jisu na vanua e yaco kina na cakacaka mana mai na kakana lailai. Au bolei keda da vakarorogo tiko mai na mataka edaidai. Na bula ke sega ni yaco ki na liga i Jisu, ki na liga o koya ka vakoti kina na kauveilatai, e vuqa na gauna ena sega ni mamau rawa na noda bula ena ka kece ga, dina ga ni da lotu, dina ga ni da sota lotu. Na ka e vinakata o Jisu Karisito, na bula ni sa tu ena qitiqiti ni ligana, na vanua e tekivu kina na veivakalougatataki. Ni soli na bula ki na qitiqiti ni liga ka vakoti kina na kauveilatai ka tiri kina na dra. Na vanua ya qai dau dave yani kina na vakacegu ni vakacegu, na veivakalougatataki ni veivakalougatataki. Baleta na cava? Sa vakota ko koya na nomu malumalumu, na nomu dravudravua. Sa vakota ko koya na nomu lailai. Na lailai me sa nona, ia me sa levu ka lako yani ki vei. Lesoni e rogo tiko ena mataka edaidai. Kainaki e tukuna toka na marama oqo ni sa tukuna vua ko Ilaija, solia mai vei au, solia mai vei au na ka lailai oqori. Kaya toka na marama oqo, sega. E sega ni rawa, e sega ni rawa ni solia vei iko. Na marama oqo sa raica toka ga na ka e toka ena soqara. Sa raica toka ga o koya na ka lailai e tiko vei rau, sa rauti rau ga. Raica toka ga o koya na lailai ni falawa, na lailai ni waiwai. Sa rauti keirau ga. Baleta na cava? Oqori na ka dina e raica o koya. Na ka dina e raica na marama oqo, e raica na falawa, e raica na waiwai. Ni sa lailai, ia na ka dina e raica o koya. Ia e sega ni raica o koya na nona ka dina na Kalou ki vei koya. Ia e dua na ka tale ena veitalanoa oqo, ni cike toka ga na parofita. Solia mai vei au, solia mai vei au. Drau kakua ni rere. Drau kakua ni rere ni drau vakarautaka me drau solia vei au. Ena sega ni oti na falawa. Ena sega ni oti na waiwai. Drau solia mai, drau solia mai. Kaya o Jisu mai na ulunivanua, rua na ika, lima na ibuli madrai, solia mai. Solia mai vei au, o yau meu vakalougatataka, meu vota vei kemudou, me ra vakamamautaki kina na 5000 vakacaca na tamata. Vakasama levu oqo e bolei keda ena loma ni lotu Wesele Centenary ena mataka edaidai. Ke raica na iwiliwili ni noda soli bula, dua na ka na iwiliwili ni tamata ni soli bula. Taro meda na taroga ena mataka edaidai. Na noqu soli bula ki vei Jisu Karisito sa yaco rawa ki na qeteqete ni ligana. Na gauna ni lailai, na gauna ni drekea, vakacava na itovo kei na ivakarau ni yalomu? E base tiko ga ena noqu raica na saqa, na noqu ivurevure, na noqu ivotavota, na ka au rawa bula kina ena veisiga. Bau dua na gauna au sa raica na nona yasa na Kalou, na noqu raica na Kalou dau veivakarautaki. Kalou na noqu ivotavota, na noqu ivurevure, na ba ni valu cecere, na kaukauwa ni noqu bula e tu vei kemuni. Vuqa na gauna eda dau raici keda tu ga. Lesoni qo, kemuni sa na turaga kei na marama, vaka e bulai keda vakalevu ena gauna. Ena gauna ni lailai, ena gauna ni drekea, ena gauna ni takiveiyaga. Ni da dau veivota, da raica na ka dina e tu, ka da veinanaka na siga veitaravi. E vuqa na gauna eda sega ni dau raica o koya na Kalou, koya eda kadava tiko na veimataka lailai. Noda rai sa tu ga vei au. Au, noqu cakacaka, veimacawa rua sa tu ga i kena noqu rai. Ia au sa sega ni raica o koya na noqu veisiga, o koya na noqu veimataka, o koya sa lesuva oti mai na ka kece baleti au, na Kalou vakataki koya. Ia au qaravi koya tiko. Ia rawa ni da kilai koya vakavosa, ia e dua na yasana noda vakabauti koya, e vakatovolei kina na ka kece ga e baleti keda. Kaya o Jisu, solia mai vei au. Kerea vua na gone qori me solia mai. Laiva na ka lailai qori meu vakalougatataka, dou qai solia me ra vakamautaki kina ko ira kece ga na tamata. Ka e leqa vua na marama vada qo. Sa raica o koya na maca ni wai kei na dravu ni siga sa tu, raica vata kei na ka sa tiko vua, na mate sa tu e matana. Sa raica ni dravuisiga, sa raica na mate ni sa tu volekati koya, sa via taqomaki koya mai na mate kei na luvena, me keirau kakua ni yacova na mate, me keirau kana, me keirau bula tiko. Karua saka ni vakasama au gadreva meu wasea ena mataka edaidai. Lako tani mai na kovate lailai ni vakabauta, koya sa dau matau voli ga kina. Tou rotaka. Lako tani mai na kovate, mai na container, mai na ivurevure o koya ko sa dau vakanuinui tiko ga kina ena veisiga. Macawa rua ga e atama. Macawa rua ga ka dabe e atama. Macawa rua ga ka dabe e atama. ATM. Vanua ga sa tu ga kina o nuinui. Na ka e vinakata na Kalou ki vei Ilaija me tukuna vua na marama dravudravua, na dravudravua ni dravudravua. Kaya o koya, me lako tani mai na vada qori mai na ivakarau ni vakabauta koya e tiko ena loma ni kovate ka tu kina o koya. Na ka e raica tiko ga. Ya na vuna e vosa tiko kina na marama oqo, au rere ni solia. Keu na solia baleta au sa raica na mate, au rere ni solia. Sa raica tiko ga o koya na ivurevure. Sa raica tiko ga o koya na kovate ya. E raica tiko ga o koya na ivovo ni falawa, na ivovo ni waiwai. Kemuni na noda ni vakarorogo tiko mai ena mataka edaidai. E bulai keda na lewe ni lotu Wesele ena veitalanoa ka yaco mai Sarefati. Na gauna bolebole ka tarai vuravura, tarai Viti tiko edaidai. E tarogi kina na noda vakabauta na Kalou. E tarogi kina na level ni ivakarau ni vakabauta eda tu kina. E tarogi tale ga kina na matua vakayalo ni noda bula. Sa levu na noda dusi, na noda vosa. Eda veiciciyaki ena noda taqayataka na ka e baleta na bula. Sa levu era biu cakacaka nikua. Sa lailai mai na ivurevure ni noda rawa ka ena noda vanua. Ka vuqa na gauna eda dusi cake, eda dusi sobu, eda veidusiyaki. Eda sa raica tiko ga na kovate lailai eda kana tiko mai kina na veisiga. Da raica tiko ga na noda cakacaka. Sa leqataka na noda bisinisi. Da leqataka na veivuke ni matanitu ko yaco tiko mai, da sa na mai cava koso, ka ni social welfare. Levu era kaya sa tekivu lala mai na sasalu ni waitui, kaya sega ni dau laukana mai waitui, sa ra tekivu lakania. Tu ga na lumi koya laukana. Ia nikua na lumi cava ga iko kila sa tekivu laukana. Kei na vuqa tale. Oqori na noda kovata ena veisiga ena lesoni. Ka vakavulici keda meda kakua ni raica tiko ga na kovata. O koya ka dau macamaca rawarawa, koya ka dau oti rawarawa. Ka da sa sega ni raica na kovata levu, koya da dau laveta ka vakavinavinakataka ena veigauna ni tu vua na kaukauwa kei na lewa ni noda. Na Kalou na noda iliuliu. Na Kalou na noda kovata. Na tamata vakabauta e Viti, e vuravura edaidai. Ka kaya kina na daunisame, Jiova, o kemuni ga na noqu ivurevure. Jiova, na noqu ivotavota ko i kemuni. Na kaukauwa ni noqu bula ko i kemuni. Na ivotavota o koya ka sega ni maca rawa. Na ivotavota o koya ka sega ni oti rawa. Ka via vakamacalataka ko Ilaija vua na marama vodo oqo, solia mai, ena qai vure tiko ga mai na falawa kei na waiwai mai na saga. Me vaka da wilika na noda lesoni. Ia ni sa solia, sa sega ni oti rawa na falawa mai na saga. Sa sega ni oti rawa na waiwai mai na tavaya, baleta na cava? Sa via vakatakilai koya na Kalou, o koya na nona ivurevure, na nona ivurevure. Na nona kovata na marama oqo na Kalou, o koya na source ni ka kece ga. Sega ni o koya e vakataki koya. Kemuni saka na turaga kei na marama, ni vakarorogo tiko mai na mataka edaidai, e mai semata na veitalanoa oqo ena isolisoli, ena veisolisoli ka yaco ena bati ni keliwai mai Sela. Sa solia ko Ilaija vua na marama oqo me kana mai na ivurevure, o koya ka sega ni maca rawa, o koya ka sega ni oti. Rau veikerekerei kina, kerea tiko o Ilaija, solia mai vei au, solia mai vei au. Kaya tu na marama oqo, sega. Au na sega ni rawa ni solia, ni sa raica na dausiga, au sa raica na mate sa tu. Kei na ivovo ni ka tiko qo, ke au na solia, na mate sa na yaco mai vei keirau. Keirau via bula vakalailai me yacova na gauna qai tarai keirau mai kina na mate. Kaya o Jisu vua na marama ni Samaria ni keliwai mai Saika, solia mai vei au na wai qori meu gunu. Kaya na marama oqo, sega. Sega ni rawa niu solia vei iko na wai qo. Kaya o Jisu, solia mai vei au meu gunu. Solia mai vei au meu gunu, au na solia vei iko e dua na wai ko na sega ni lako tale mai kea mo na mai tavi. Wai kau na solia vei iko ena tu ga e lomamu me mata ni wai tovure ki na bula tawamudu. Au na via solia vei koya, o koya na ikeliwai, o koya ena sega ni maca rawa. Ena sega ni na oca kina na veiciciyaki. Ena sega ni na dau lesuva se na dau taleva ena veigauna. Kaya o Jisu, wai au na solia vei iko sa na tu ga e lomamu, mata ni wai tovure ki na bula tawamudu. Katolu saka ni vakasama ena mataka edaidai. Sa na yaga meda na vulica, meda na kila na ka dina e baleta na Kalou. God's reality. Meda vulica na ka dina e baleta na Kalou. Na veitalanoa ka yaco koto, ka yaco koto oqo e sega ni baleti Ilaija se baleta na Kalou. E baleta vakatabakidua sara ga na marama dravudravua mai Sarefati. Ena kena vinakati me taura o koya e dua na ikalawa ki liu me raica na ka dina ni veitalanoa ka yaco ena mataka oya. Ke bale na marama oqo e sega ni raica tiko o koya na ka dina me baleta na Kalou ka vakatokai Kalou ni vanua ko Isireli. Se bera ni dua na gauna e raica kina o koya na ka dina ni ka e baleta na Kalou, sa raica tiko ga o koya na ka dina e baleti koya. Qo na makubuqu se na luvequ, qo na neirau ivotavota, qo na neirau ikanakana. Ia ka sega ni namaka o koya ni dua na gauna na yaco kina na dravuisiga ena vakadravudravuataki kina na nodrau ikanakana. Ena oti kina na nodrau ivurevure. Ia na Kalou e takoso vei Ilaija, e vakamacalataka vei koya, qo na Kalou ena vanua ko Isireli. Ena gauna ni takiveiyaga, ena gauna ni drekea kei na dravudravua, qai dau tu kina na Kalou. Koya ka kaya ko Eparama, Jiova Jaire, Aisake me vakacabora. Sa raica dina na Kalou na nona loloma vua na Kalou ko Eparama, ka lailai vua na luvena. Kakua ni vakamatea na luvemu, sa qai vakarautaka e dua na lami. Raici dakuna, raica na lami e tu, sa qai kauta mai me cavuti kina na vanua oya, Jiova Jaire, na Kalou dau veivakalotutaki. Sa vakarautaka na veimataka nei Isireli, ia me na dau valataka ko Isireli, vakaraitaka tiko na Kalou dau veivakalotutaki. Sa sega ni tiko ga na nona ivurevure, sa sega ni tiko ga na nona kovate. Ena oti mai, ena lala mai na kovate. Ena oti mai na cakacaka. Ena oti mai na ka kece eda vakanuinui kina. Ia na Kalou, koya e sega ni maca rawa, sega ni oti rawa. Koya e veiofotaka tiko o Ilaija vua na marama dravudravua mai Sarefati. Ena nona raica tiko ga o koya na vo ni falawa kei na waiwai mai na nona kovate. Oya na ka dina na valataka tiko. Baleta ni raica tiko na marama qo na ka e tiko loma ni kovate. Ena yaga meda na raica tale ga na cava na ka dina e tarai vuravura tu nikua. A cava na ka dina e tarai Viti tiko nikua? Ni da veitalanoa na veika dina e tarai Viti tiko nikua, keda sa veitalanoa tu ga na ka sa yaco sara tu ga. Mai na 700 vakacaca era sa cegu mai na nodra cakacaka mai na rara ni waqavuka. Vaka sa tekivu lutu sobu na bula vakaiyau ni noda vanua. Ka kece ya sa lewe tu na noda veitalanoa. Ia na mate ko yaco tiko e Viti nikua, e yaco e vuravura, karua ni vakatoka, e dua na drau veisiga e tala na Kalou ki vuravura. Ni tala ki vuravura, e tara sara ga na kovate ni vanua ko Viti. Na ivurevure, na sosi ni bula. Eda sa qai tagi na tamata, e vuqa na tamata era tagi nikua, eda tamata lutu. Eda sa raica ga na kovate ko eda ciciva ena veimacawa rua, ena veimacawa, ena veisiga. Ia na ka dina sa yaco, sa sarava. A tekivu na biu cakacaka. Ka eda sega ni dau raica e Viti, sa da raica e Viti edaidai. Ia na taro meda na taroga, sa yabaki 100 na lotu e Viti. Ya ga na vanua eda ravi kina. Ya ga na vanua e tiko kina na noda ivurevure. Eda sa sega ni raica rawa se vulica rawa. Ena dua tale ya sa koya e kalawa mai kina na Kalou vua na marama oqo. Kakua ni tiko ga na nomu vakabauta ena loma ni kovate ya. Ena loma ni kovate ya. Kalawa tani mai kina. Lako tani mai kina. Mai laveta cake tale na ivakatagedegede ni nomu vakabauta ni Kalou e nona vuravura, e nona bula, e nona ka kece. Da kakua ni tiko ga ena loma ni kovate ya. De na vakamatei keda ga na ka da raica tiko ga ena veisiga. Qo na vanua e mai tu kina na Kalou vua na marama vada oqo, me raica na ka dina e baleta na Kalou, na ka e baleta na Kalou ka qarava ena vanua ko Sarefati. Sa kena ibalebale vei au ni vakadewataka tiko na itukutuku oqo. Ena dausiga ka tala na Kalou ena vanua ko Isireli, ni da mai raica na mate yaco e Viti na COVID-19, e tala ki vuravura, vaka e dua na gauna e veisureti kina na Kalou ki na nona kovate. E mai veisureti kina na Kalou vei keda na lewe i Viti, na lewe i vuravura, me da lako tani mai na vanua ka sa matau tiko ga vei keda. Ka vakavuna vakalevu na veitalanoa. Na vanua eda lai druka kina, lai vakayalia kina na noda vakanuinui. Kei na dua tale na level ni vakabauta me da toso kina ena noda raica dua tale na yasa, na Kalou o koya eda masuta, koya eda qarava, tu kina na nona veivakarautaki. Au sa tinia na noqu itukutuku ena mataka edaidai. Na noda iulutaga, solia na ka vinaka. Kena ibalebale tiko, gole tani mai na bula ena nomu raica tu ga na ka e tiko vei iko. Gole tani mai na nona bula se na ivakarau ni bula ena nomu dau raica tu ga na ka e tu vei iko. Se na nomu kovate, ka lako tani mai kea, laveta cake na nomu vakabauta, mo vakadeitaka na nomu veitokani kei na Kalou, koya sa sega ni maca rawa, koya sa sega ni oti rawa. Dau solia na ka vinaka mai na ka lailai e tiko vei iko. Sa dau tiko na Kalou ena ka lailai ka da dau yalovinaka me da dau solia ki vei ira kece ga na tamata. Ena yaca saka ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. A noqu masu me vakalougatataka na nona vosa. Eda sa wasea vata na siga ni Turaga edaidai, ka me sa sobuti keda na nona vakacegu kei na nona veivakalougatataki. Sa dua saka na noda masu. Kalou bula, na Kalou qaqa, keimami sa vakacabera na rarama ni nomuni vosa sa lutu e Viti edaidai vei keimami, keimami sa via rogoca ena ivolamata. Me sa vosa bula ka vosa qaqa, vosa ka tauri keimami cake ka kauti keimami tani mai ena vanua ka sa dau matau vei keimami, ka tu ga kina neimami vakanuinui. Ka vuqa na gauna keimami guilecavi kemuni kina na Kalou. Kemuni saka na Kalou, keimami vakavinavinaka ni ko ni vosa vei keimami me tara sara na sui, na uto, na lewe vata kei na dra, na nomuni vosa. Me vavurea na bula qaqa kei na bula kalougata, ni keimami kila ni tiko e dua na neimami inuinui, na Kalou, koya sa tiko ka bula ena veiyasana kece ga. Rogoca na neimami masu ena yaca i Jisu na neimami Turaga, neimami iVakabula. Na lagati oti saka na sere sa vakarautaki, au na